Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle Full Mesh Ultimate Team'de paket açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Video sonunda sadece bir tane 400k paket açacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. İlk paketten hiçbir şey çıkmıyor. Ümitliyiz, ümitliyiz. Matuidi çıktı arkadaşlar. Matuidi. İkinci pakette. Boom. İşte budur be. İşte bu. 92 Matuidi. Comeback. Aldık mı? Oh. Ha doğru. Yes be. Çıkardım. Matuidi. Fransız geç yıldız. Matuidi geliyor. 92. Şunun sesini arkadaşlar bir kısayım. Tamam. Şunu açacağım. Hadi. Geçtim. Boom. Ne çıkıyor? Carlos Martins. Portekizli. Devam ediyoruz. Evet. Igalo. Tosto'da. İki tane Mitrovic futbolcu gelmiş yani. Gördüğünüz mü bilmiyorum ama. Geçtik. O Adnan. Türk asıllı aynen. Ali Adnan. Değildi belki. Bayern Lagos falan. Taşabal arkadaşlar bu oyuncu 2010 Dünya Kupası'nda açış golü atmıştı diye hatırlıyorum. Matuidi geldi. Şöyle bir Gökhan Gönül'ün Team of the Season falan çıksa güzel olur. Bu sabah arkadaşlarımla açtık. Serdar Aziz çıktı. Bir de Sidibe çıktı bildiğiniz gibi. Lille'nin Lost Lille var ya, Fransa ligindeki sol beki. Diğerini çıkmış, sallayın. Şuradan bir İbra gelse. 106 İbrahimovic. 15 milyona gitmiyordur belki ama bayağı para ediyordur yani. Leicester City forması falan kullan. Kraft falan gelmiş, sallayın. Şu 129k sonra bir tane de 400k paket açacağız. Umarım o hayal kırıklığı olmaz. Arkadaşlar bayağıdır kanlı video atamıyorum. Üzgünüm. Sınav haftamız başlamıştı yani. Hem onun yüzünden hem de ama bundan sonra ve her gün video gelecek çünkü sınavlar bitti. Okulun kapanmasına 14 veya 15 gün falan var yani. Artık sürekli paket açılma videosu. En iyi Türkiye kadrosunu kuracağım arkadaşlar. Tamına bir sanırsam 500k falan ne diyor. Ya oyuna para çekip 500k'yı en iyi Türkiye kadrosunu kurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen geçtim. Antonio Griezmann. Price. Abdülkadir nedir? O gelmiş. Griezmann bu Tots'tu hatırlarsanız. MLS Tots'lar erkenden yayınlandı. Geçtim. Diallo geliyor. Hemen turnuva start yapıyorum. Devam edelim. Next. Evet. Messi bize Okazaki getirdi. Ben Okazaki'nin Team of the Season olmasına şaşırdım ya. Güzel oynadı ya Okazaki. Buradan. Bernardo Silva geliyor. Bernardo Silva. Hissettim Bernardo Silva. Evet. Monaco'lu geldi. Evet, güzel. İkinci Team of the Season.
İkincisi. 2. Mükemmel. 100K'da 2 tane Timothy Season. Biri mükemmel. Bir referans sayılır. Messi. Padelli çıkıyor. Padelli. Hemen tamamını satış yapacağım. Evet, gönderdik. Son 100.000. 100.000'den sonra bir tane 400 Alexander Lacazette. Sosa. Josef Sosa. Evet arkadaşlar, bu benim en iyi Türkiye kadrosunda kullanacağım isimlerden biri. Almama gerek kalmadı. Josef Sosa geliyor. Arkadaşlar, Oğuzhan Özcakıp'ın nereye transferi gündemdeydi? Chelsea'ye gidecek ama Gökhan Töre zaten bildiğiniz gibi West Ham United'a gitti bile. Lassana diyorum evet. Oha beyler. Lassana Diarra çıktı. Yok artık. İnanmıyorum. Lassana Diarra geldi. İnanılmaz bir paket açılımı. İnanılmaz. 4 tane Timothy Season mükemmel. Harry Kane artık bir şey gelmedi yani. Of, ne manyaktı ya. Çok güzel. Diarra ile Matuidi'yi kesinlikle kadromda kullanırım. Ya ana kadromda değil de Fransız kadromda. Ter Stegen çıkıyor. Bildiğiniz gibi 50 atan yıldızında 96 kartı vardı. Bende var. Zaman da bayağı ucuzdu, 50K falan bulabiliyordum. Hatta ben bir defasını atıyordum, 350'ye kaçırdım. İrada çıktı hemen. Arkadaşlar, kafam eserse hepsini kutlasak yapıyorum, etmezse satıyorum. Evet, hadi Harry Kane El Benfica'lı Marpay diye biri gelmiş. Kone hemen. Alexander Lacazette. Zarate West Ham United'lı. Thiago Pinto Pellegrini falan gelmiş. Sallayın beyler. Son 54K. Evet, son 47K. Geçemedim. Saponara geçemedim arkadaşlar. Saponara çıktı. Saponara. Evet. Yok artık. Mükemmel bir Timothy'sizin paket açılımı. Kaçıncı tostumuz? 5. 5. tost. İnanılmaz. Aaron James falan yalnız ne kadar oyuncu çıkmış. Bir sürü oyuncu çıkmıştı. Son 37K. Edin Dzeko çıktı. Bir aralar Manchester United'da oynamıştı. City'de pardon. City'de oynadı. Evet, çok güzel, bugün şansımız yerinde. Hafsavi abi, şu adam bana en az 30 defa çıktı. Koşma da sen, yürümeyi çizmedir abi, sen koşma daha iyi. Son 33K. Son 33.000. Ver çıktı, bir ara verim fon 78 kartı vardı info. Son 26.426 coins. Ütraspe. Arkadaşlar, ben şimdi Messi çıkarsam bir yandan mutlu olun, bir yandan mutsuz olun, çünkü adam yani bir hafta bile olmadı, 2-3 gün önce Timothy Season'da boom Ibarbo alalım.
Son 12K kaldı arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 10 dakika. Aga sesi gitti, oyunumu bir şöyle yapayım, gelecek. Heh, geri geldi. Geldi transferler. Hemen şu yeni öyle. Evet, güzel. 2 dünya sarı çıktı, çok güzel. Evet, bu da galiba bundan sonra bir tane 400 kalk atacağız. Matthew çıkmış. Para eder mi? Neyse, transfer attım gitti. Bunu sat yaptım. Şimdi öne çıkana geliyoruz. 400'e basıyoruz. Evet diyoruz. Ben bakmıyorum. Diyecekken bilmiyorum ya. Hem mağazaya geliyoruz arkadaşlar. Paket alıyoruz. Buradan 400'üne basıp diyoruz. Evet diyoruz. Bakmıyorum ben. Evet. Abi. Umarım bir şey çıkmıştır. Amitovic. Timothy sözünde. Abi ciddi misin? Hiçbir şey çıkmadı mı? Ben orada Silva tekrardan çıktı ya. Neyse var, bununla transfer atalım. Hepsini 45 dakika yapalım. Bakın burada bir oyuncu var mı para edecek, başka yok. Ve bunda 10.000'e satıp gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve mutlaka sağ tıklı kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdilik hoşçakalın. Bay bay.